Aleluya, suti mahimayla, pudu Devuniki chiqamu. Aleluya, suti mahimayla, pudu Devuniki chiqamu. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, suti mahimayla, pudu Devuniki chiqamu. Aleluya, suti mahimayla, pudu Devuniki chiqamu. Alakasa mununi mananupap, nina Devuni stutin chiqamu. Alakasa mununi mananupap, nina Devuni stutin chiqamu. Aleluya, suti mahimayla, pudu Devuniki chiqamu. Aleluya, suti mahimayla, pudu Devuniki chiqamu. Akasa mununi mananumpa, nina Devuni stutin chiqamu. Akasa mununi mananupap, nina Devuni stutin chiqamu. Aleluya, suti mahimayla, pudu Devuniki chiqamu. Aleluya, suti mahimayla, pudu Devuniki chiqamu. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. 주 예수보다 더 귀한 것은 없네. 이 세상 부귀와 바꿀 수 없네. 양을 죽인 내 대신 돌아가신 그 놀라운 사랑 잊지 못해. 세상 즐거움 다 버리고 세상 자랑 다 버렸네. 주 예수보다 더 귀한 것은 없네. 예수밖에는 없네. Ven tu vida aquí, oh, vabest Domine, all me hen insist, dread sway. Kunjamasa jikxatasipkta? Kunjamasa taqi jumanakax jikxatasipkta? Aski urkipan Tatitun arunakap ullaxat'añäni. Nayrïr, 2 Samuel ukxata, jaljapasti 2, jaljapasti 2, 2 Samuel uka taqt'asipxam, jaljapasti 2, mä t'aqat nayraqataru ullart'añäni. Uka qhipatsti Davidaxa Tatituru jiskt'arakïnwa, sarakïnwa: Kawkïri markanakatixa Judá tuqinki ukanakar sarañaxax wakisispati sasa. Tatitusti sarakïnwa: Jisa, sarañamax wakisiwa sasa. Kawkïrusa sarañaxaxa sasa, sasaw Davidax jiskt'asirakïna. Tatitusti ukxarux sarakïnwa: Hebrón markar sarañamaw sasa. Ukhamasti Davidaxa ukaru pä warmipampi kuna sarxäna, Amnón sata warmimpi, kawkïritixa Jezreel markankiri, ukhamaraki Abigail warmimpi, Carmel tuqinkiri Nabal jaqin ikmapakarki ukampi, ukhamaraki jupampi chikakan uka jaqinakampi irpasxi taqi familianakapampi. Ukatsti Hebrón tuqin utjir markaru utjnaqtapxäna. Ukaruwa Judá tuqinkiri jaqinakaxa purinapxäna, ukanwa Davidaruxa Judá markar riypañapataki utt'ayxapxarakïna. Davidatarusti yatiyapxarakïnwa Jabes Galaad siski uksa, ukhamaki Saúl riyir imantxatapa. Ukatwa Davidaxa khitinakax khitina ukham sapxañäna: Tatituw jumanakar bendecipxätam, ukhama suma chuymampi Saúl riyir uñjapxtama jumanakar apnaqirimaru imt'apxatamatxa. Tatitusti jumanakaruxa khuyapt'ayasiñampiw chiqaw chuymampirakiw uñjap yatisma. Jumanakaruxa aka lurapxatañamatakixa sumanki uñjapxarakïma, jichhasti jumanakar ch'am katjapxam, janirak thayjaptapxamti. Jumanakar apnaqiri Saúl reyixa jiwatakchi ukasa, jichhasti Judá tribux nayaruxa reyit utt'ayarakitu jumanakar apnaqañanataki. Ukampisa nayra jaqin yuqapa Abner jach'a jiliri ukaxa Is-Bosat Saúl reyin yuqaparuw irpnaqiriruxa, ukatsti Manaín sata chiqaruwa irparakïna. Ukanwa reyit utt'ayäna aka markanakaru: Galaad, Jesuru, Jezreel, Efraín, Benjamín, ukhamaraki taqi Israel markaxaru, sasina. Ukat Goliataxa wali, ukata Davidaxa q'urawampi q'urawt'asapï aka Goliataru, ukata p'iqit churt'asina, ukatpï Goliatax jaqnuqtarakïna. Ukat kunans ukaxa, Tatitupï ukham irnaqarakïna. Tatitu Davidaru ukhama, ukata ukham pasipan, kunas paspan, ukat Davidaruxa Tatitux siemprepuniw juparu usarakïna. Ukat jichhaxa Davidaxa Goliatar jiwayasinxa, ukat jupaxa, ukat Israel marka, ukat Sauluru atipkaspas ukhama, ukat kamsasana. Saulu wal jaqinakar. Davidaxa 10, mä 10,000 ukharu jupax jiwayasisina. Ukham qillqt'atäna Antiguo Testamentona. Ukatxa, Davidaxa khitisa ukham yatispa, nayaxa janiw ukhana, ukham lup'ix utkarakïnti. Ukat Saúl ukham ist'asinxa, David, jumax ist'tati, sapï saspachän. Ukata Davidax 10,000, Sauluxa 1000 sas ukham, ukax chiqawa sasina. Jumatix jan ukhankasman nayaxa. Jumax ukhama mayacht'asin jichhaxa, aka reinoxat nuwasiñän sasina. Sauluxa janipï ukham iskäntix. Sauluxa ukham ist'asinxa, jan waliw uskusirakïna. Davidax janiraw reyïkänsa, jan ukasti 10,000 jupar nayaruxa, milak churitu kunjamas ukaxa sasina, ukata Sauluxa uka uruta Davidar jiwayañ munarakïna. Ukhamakiw jupaxa jakarakïna. Ukata ukhampi jupaxa, ukatxa Tatitupï Sauluru ajllirakitayna. Ukat Sauluxa jupan amuyuparjamakiw arkarakïna. Ukat jan Saulur Tatituxa munqharakïnti. Aka iglesia taypinxa uka pachparakipï khitinakatixa aka arunakap qhanañchki. Uka jilataxa, Tatituxa janiw uka jilatan manqhin irnaqkiti sasina. Uk uñjtampi. Ukat jupaxa lup'ipi, kunjamatsa ukhamsa, kunjams jupaxa uka iyawsa tuqin jakpacha uksa. Ukat Davidax kuns luraña munarakïna. Ukat jupan lup'ixa Davidar jiwayañakipï Sauluntharakïna. Kunasa jan walt'äwi utjarakïna kuna. Tatitupï ajllirakïna Davidaru. Ukat Davidar jiwayañ purinkan ukax janipï jiwayarakïnti. Ukat kunatixa, ukat Davidax reyeru ust'ataxarakïna. Davidaxa inas ukhama reyer, pues, ukat Saulo jiwxasinxa, ukat ukhamapï pasaskarakïna sapürjama. Kawkhans ukaxa. Jiwas aka iglesias taypin uka pachparaki. Yaqhipa jilanakaxa Sauljamapï jakapxaraki. Nayrpachaxa wali suma qhanañchapxäna Taytun arunakapa. Jichhürunakansti, jupanakax janiw, jupanakax Tatitun apnaqatapxiti. Nayaw Saulur apanukxta sapirakipï. Jiwasanakaxa. Kunawsatixa, jiwasaxa jakawis jakañasapï. Urasaxa, Tatitun wali suma apnaqataw jikxatasiraktan. Urasaxa, kuna wali suma arunakamp qhanañchasinsa, pero Tatitux janiw irnaqkiti. Ukhaxa jiwasanakaxa janiw jiwas taypin irnaqkiti. Nayaw akham jan walinak lurtha sasina. Ukhampi maynixa lurañapa. Maynixa sarthapiñapaw wasitata, ukata ukham qhanañchasina, ukata Tatituru qhanañchasina, ukata Tatitun arunakaparjam jakarakina. Ukata kunastix pasxi ukhama urunaka. Wali suma jilarakïnapï, wali suma ukat jupaxa janchiru, ukham maynixa uñjasirakispapï kunjam sarxarxi janchiparjam ukat. Uk sapxsma, kunatsa ukhama paspacha. Ukat jupan amuyuparjamsa, nayaw akanak lurtha, nayaw wali askinak lurtha, ukat nax ukhamak luraskta, jupaxa jupan amuyuparjamaw taqi kuns lurkaspa ukham amuyxaraki. Ukat Tatitux qhanpï Sauluruxa ajllirakïna mä reyjama. Saúl tuqipï irnaqaskarakïna Tatituxa. Tatitun aruparjamaw jupaxa sarnaqaskarakïna. Ukata jupaxa amuyuparjamaw ukata sarxarxarakïna. Nayaxa, jichhaxa, janiw nax irnaqañ David, nayaxa, nayaxta Sauluru apawachtwa sapï sarakix Tatituxa. Saulur inas Tatitux apawachïna. Jupaxa uka Davidar jiwayañ munäna. Ukat sarakïnapï Saulut, jumaxa ukat wasitat rikasina, ukata Tatitun munañaparjama, kunatixa qhispiyañ katuqkäna ukaxa, jiwasan munañaparjama. Ukata Tatitun aruparjama nayaxa katuqaskaraktha, nayaxa janchiruch sarxarusktha, ukpï maynixa lup'iñapax. Ukatxa jiwasaxa Tatituna irptäwi katuqtan. Urasaxa aka janchin munañaparjamax sarxañampï, pero jan Tatitur iyawsasina. Walja jaqipï wali qhispiyata jupanakaxa ukhama sarxarupxaraki. Supayaw ukham irnaqi, aka iglesiat jitiqtañapataki, ukata aka uraqin amuyuparjam sarañapataki. Ukat jichhaxa Tatitux saraki, nayaxa, nayaw Saulur apawachtha sasina. Sauluxa, nayaxa Tatitun apawachatat, kunats naxa Tatitut apawachatatha sapï sarakpasa. Nayaxa rikasin nayaxa, wali jan wal jaqitu, nayaxa chuymaxa Tatitu Davidaru rey ustxi, ukhama, Davidar jawsam, Davida jutasina, Davida chiqpachansa, nayaw jumampi mä k'uchisiwi jikxatañ munthasina. Nayax jumaru reyjam utt'ayxtam, nayaxa chiqpachansa Tatituxa, nayaruxa mä rey utt'arakitu aka Israel markana. Ukat nayax jichhaxa nayan munañaxarjamaw jaktha, nayan munañaxarjam jakasinxa. Ukat Tatituxa janiw nayan irnaqxiti, nayaxa ukhama. Ukat David, jumaxa reyixam saspana. Ukhamaxa, jumaxa aka rey amnaqam sasina. Ukata jan jumaxa jakawixa katxarumti sasina. Na jakawixa jan wawanakaxsa, ukhama Tatitun arunakaparu jumaxa akxarum sasina. Kunawsatixa jiwasatix ukhama Tatit nayraqatanxa, Tatituw nar apanukut sasina. Nayaxa Tatit nayraqatanpï arrepentisiñaxa. Sauloxa, jan, jupaxa, jupapachpak nayatix Davidarjataxa, ukaxa reyipuniyaw sasina. Ukham jupa jan wali amuyu utjarakïna, ukaw jupan utjantatana. Ukham Tatitun arunakap qhanañchasina, ukata Tatit nayraqatana, ukata aka uraqi, Inasa aka iyawsäwixa jan walir purchi, ukata Tatitun qhispiyañap katuqasin, waljanipï Tatitun qhispiyäwip katuqapxi. Ukata janiw Tatitun munañaparjam sarxarktanti, jan ukasti jaqin munañaparjamakiw sarantaraktan. Nayaxa khitinakatix qhispiyataki, kunjams jupanakaxa aka mundo uraqiru, kunastix na cuartel tuqit mistxayät ukaxa. Mä jilaxa kawkhan iglesiankan ukharpï nax kutt'arakiyäta. Jupaxa nat jili, kimsa mar jilirakïnwa. Jupax wali palirakïnwa. Jupa mä iglesia aptaskarakïna. Uka iglesiaxat naxa maypï ist'arakiyätxa. Janiw jupanakaxa Tatitun mayipkarakiti sasina. Ukat nar sikt'apxarakitu. Jumax kunjams amuytasapï sapxarakituna. Nayax lart'asisapï sar janiw kamskaraktsa. Uka ratux jiskarakiyät kunsa. Ukat kunastix junt'um umt'asis alwa, ukat nax jupa nayraqatar sayt'asina. Jilata, nayaxa, jumaxa nat jiliritapï, jumaxa arunak Tatitun arunakax uñta, jumaxa wali, wali yatiñanïtaw sasina. Ukat nayaxa janiw may aka amuyt'añ puyrkti sasina. Jumaxa janiw Tatitur makhatañax wakiskit sasa, jiskta ukax kunats ukham parltasin. Jumax ichat nayraqataru amuyxäta sasin. Jumaxa, jumat nayamp quedasitaxa, ukaxa amuyätaw sapï sarakituna. Asxartwa sasina. Ukhamti yatisäna ukaxa. Aka arunakapanx kamsaspa ali. K'uchipxapunim sapï. Tatitur makhatapxapunim, Tatitur yuspagarapxapunim sasina. Jumaxa akat jithiqtawaytaw sasina. Janiw jumampi naxa sarnaqiristi sasina. Ukat nayaxa ukti asxarakiyätxa. Ukat kimsa k'atanakakipï jupamp parlt'arakiyäta. Ukat jupaxa, jan jumaxa ukhama jan ist'asirimti sapï sarakitu. Khitisa jan ist'asirixa, khitisa kutt'añapaxa, Tatitun arunakapar kutt'añapapï, aka arunakanxa jumanakax k'uchipxapunim, Tatitutx mayipxapunim sipï, ukatxa yuspagarapxam sapa k'atanjam sasina. Kunats jan Tatitur mayis. Iwsaxa irnaqaña sasin ichaxa, janiw kawkha sarañaxas utjänti. Ukatxa, uka jilatat nax jithiqtxaraktxa. Ukata ukana naxa jithiqtaraktxa. Jumanakaxa k'uchipxapunim ukata Tatitut mayipxapunim sasina. Chiqpachansa. Janiw jiwasaxa makhatkapunsnat Tatituru. Ukax chiqapï, pero janiw jumaxa Tatitur mayiñamakit ukxa, ukax yaqha arurakipï. Ukat maynixa jithiqti Tatitun arunakapata. Ukat Tatitut aka arunakapat jithiqtaraksna. Maynixa janiw Tatitut maykaspat sasin, janiw maykaspati, ukat Tatitun arunakap ullart'asina, arunakapa, ukata nayaxa, janiw, nayax ukx amuyaraktpï. Janiw nayrjam nax Tatitur makhatxti. Janiraki ukhama, urasa arumaki, ukat alwa sartasin uka pachparakiw maytha Tatituru, janiw sapürukiti, janiw nayrjamäxarakiti. Chiqpachansa janis ukhama mayksna Tatitur ukaxa. Khititixa janiw sapa kuti, janiw sapa kuti Tatitur mayksnat siski ukampi, janiw Tatitur mayiñamakit sipi ukaxa, Ukax sañ munipï Tatitut arunakapat jithiqtxi sañ munaraki. Ukata nayaxa aka mä uru taqpacha naypaxa wali ayunapxarakiyätan, kunaman tantachäwinak kun lurapxarakiyätan. Pero jichhürunakaxa janipï aka Tatitur makhataña utjarakiti, ukat Tatitur makhatañ qalltaraktan. Ukat aka jichhaxa jutirinakansa ayununak luraksna, ukanak lurakiñanipï. Ukata maynixa kunawsatixa ukhama Tatitun ayunapki, Tatitur makhatapki ukhaxa, ukata urasax inas pantjastan. Walja kutiw jan Tatitun arunakaps ullart'karaksnati. Urasax janiw Tatiturux makhatkaraksnati. Janipï aka arunakaps qhanañchkaraksnati. Maynixa jani qhanañchasina. Jani maynitix jan qhanañchki aka arunakapa, Tatitur makhatañsa naxa, janiw jumanakax sum makhatapkasmat Tatitur mayipkarakismati. Ukat maynix jan Tatitur makhatkaspa ukhaxa, jan Tatitur maykaspa ukhaxa, ukata Tatitur mayisina, Tatitur makhatasina, aka celulanakansa, kunawstixa irptirinakas tantachasipki ukhaxa, ukana naxa yaticharaktxa qhanañchaña, kunawstixa yaqha markanakarus sarapxi, jupanakarus nayaxa jupanakar yaticharaktpï. Janisa ukhama mayaki luruksna aka arunakaparjama, maynixa ukhaxa Tatitur makhatan aka arunakaps ullart'araktan. Ukat nayraxa wali tiempox utjarakin nayaxa, walpï Tatitur makhatarakiyäta. Jichhax janipï ukhama makhatañatx, janiw ukatxa naxa, jan nayaxa aka arunakat jithiqtkiristi. Nayrjam janipï naxa Tatitur thaqhañaxarakinapï, Tatitur mayñaxan, sapürunjam naxa Tatitur makhatarakiyäta. Ukat juk'at juk'ata kunawstixa, ukata jani Tatitur mayipxamti, jan arunakap ullart'apxamt sasin ukhama, jan aka arunakapas qhanañchaspant sasin. Ukat Sauljamapï, jan ukasti naxa Tatitun apawachatakipï uñjasxarakiristxa. Jiwasaxa Tatitun arunakap qhanañchirisa, jan Tatitur makhatasin, jan arunakap qhancha. Janiw jumaruxa mä arunakap qhanañchirjam ajllkiristamti. Yaqhipaxa pastoranakkunapï. Janiw jupanx mä awatirïkaspjamäkaspati. Ukata, kunjama awatirïkpasin, kunastix naxa uñkatast ukaxa, naxa Tatitur makhatañaxaw faltitu sasina. Ukat nanx urasaxa, naxa Tatitur makhatan, arunakaps ullart'araktan, ukat aka arunakap qhanañchasina, sapa kutinjama, ukxa jiwasaxa uñjaraktan. Ukat kunastix Sauloxa, Tatituxa jupar ari apawachäna. Ukat jupaxa ukata, ukapï mä jan walt'äwïkarakïnti. Ukat ukhana, kunastix jiwasan chuymasax Tatitun ukhapï jithiqtarakix. Kunastix Tatitur makhatki, aka arunakap qhanañcha sasa, ukata janiw wali qhanañchxiti arunakapsa, ukat aka janchipa lurasina, ukhaxa facilak jiwasaxa apawachsna Tatitun arunakapa. Ukat jumanakaxa, uras uk jumanakaxa, janiw nax Tatitur makhatxti. Aka jan walt'äwix nayaxa, janiw Tatit nayraqatan naxa sarxañ purekti. Nayaxa Tatitur uñtañaxaw sasina. Ukhamax pasarakstupï. Ukhamax sarnaqasktan khayat aksaru. Janiw Tatitun arunakaps ullaxtanti, janiw makhatxtan Tatituru, ni ofrendanaks, ukata aka uraqi jaqjamaw jiwasaxa jithiqtaraktan. Khitinakatixa qhispiyata, jilatanaka utkäna, jupanakaxa janiw taqpach jupanakaxa jichhakam iyawsaw tuq jakapkiti, ukat jupanakax jithiqtxapxi, ukat jupanakaxa aka iyawsaw tuqs apawachxapxaraki. Aka jaqinakaxa jupanakax ukhamax pasaspaw nax ukarpï saraktnaxa. Inas jupanakaxa pachpa jaqinakäskchi. Ukat jupaxa Sauloru ajllisinxa, ukata jupan munañaparja, janipï, jan ukasti jaqin munañaparjamapï. Ukat janiw jupaxa Tatit nayraqatana askïxänti. Ukata Tatitux säna, nax apanuktwa aka Sauloru sasina. Ukat Davidaru rey utt'ayxarakïna. Ukat Sauloxa Davidar jiwayañ munarakïna. Ukat Sauloxa jan walir purasinxa. Ukat Saulo kunasti jan walir purxan ukaxa. Ukatxa reyeru taqi akanakxa chiqpachansa. Jiwasaxa qhispix katuqaraktanpï Tatit nayraqatana. Janiw jiwasaxa maysaru kaymkaraksnati. Jiwasax wali k'uchiki, wali chuymamp ukhama Tatitur maysin, uka pachparaki qhanañchtan aka arunaka. Tatitut akham jakaraktan, Tatituru katxarusaw jakarakiyätan. Jichhaxa qarjtatan, jichhaxa samart'a sasina. Ukxa janiw jiwasaxa, janiw walikit sasknat. Jiwasax samart'snapï. Jiwasaxa uka pachpaw janchirux arkxaruraksna. Pero iyawsaw tuqi. Ukat walpï Tatituru makhataraktan. Ukat kunat jan jichhürunakax uka pachpa Tatitur makhattan. Jiwasaxa ukat Tatituru wali makhatañasarakipï. Ukata janiw jiwasaxa utjañapsapï, jiwasaxa janiw sum qhanañchkaraktan aka arunakapa. Nayaxa khitinakatix qhanañchapki aka arunaka ukham phunt sarañaxaw sasina. Maynixa ukham lup'iñapapï. Nayaxa mä laphinakwa apayarakta. Walja aka libronak luyayasina, aka Awatiri Kinkichu jupax uka pachparaki, jupaxa uka pachparakipï uka libronakax lurasirakïna. Nayaxa uka pachparaki khaysa Rusia markaru sarasina. Khititixa aka mä canal tuqin jupaxa irptirïkän jupampi, nayampi jupaxa qunt'ataskarakïna. Ukata mä jilataw utjäna uka iglesia tuqina. Ukat jupaxa walja maranakaw jakarakïna cárcel tuqina. Ukata jupaxa mä jupan masipapï utjarakïna, jupaxa jiwayir jaqïna. Cuartel tuqin jupaxa jiwarayarakitayna suxta jaqinakaru. Ukat jupaxa suxtapï jiwarakïna. Ukat jupaxa cárcel tuqir jutasin jupaxa jiwañ katuqarakïna. Ukat jupaxa cárcel uka taripaw tuqinxa aka Kinkichun, uka jupaxa uka pachparakiw uka tuqinkaskarakïna. Aka jilata Kinkichun jupaxa, janiw jupaxa jiwañar uskt'atäkänti. Ukat uka maynixa jupaxa jiwatar uskt'atänu. Janiw jupax yatkänti kunarjatuw jiwxchin uka. Ukat jupaxa, chuymapaxa, wali askikiw chuymapaxa, ukat jupaxa wal sustjasirakïna. Ukata, ukat jichhaxa jupamp parlasina. Kunjam sumaxa, ukham chuymamaxa wal askinak jikxataskaspasina. Ukat jupax sarakitayna, kunjam qhispiyañ katuqatayna uka. Ukham ist'asin jupaxa. Ukat iyawsaw jakawimpixa yaqha k'astarakïnapï. Aka jilata Kinkichun jupaxa janipï sum Ukat jupaxa aka chuymapa ukat apsusina, uka aka awatiripastu uksa jupa qillqkatayna aka mä libro jupa ukpi churarakitayna. Ukat jupax ukwa ullart'arakitayna. Ullart'an qalltasin, ukat jupaxa sapürunjamaw uk ullart'arakïna. Ukat taqiniw ikirxapxarakïna. Jupaxa ukana ullart'aski, jupaxa ak iyawsaw jakawxat janipi ist'karakitaynti. Ukat jupaxa janiw suma amuyt'añ purirkänti. Ukat khititix ukhana ikiskan jupar, jichhax jumaxa sitasma, qharüru ullart'añän sasin, juma ukata juparu sarakitayna. Ukhamaw sasina, ukat jupaxa amuyt'arakitayna. Ukata paqar arumapï jupaxa taka qullan arunakax ullart'arakitayna. Ukat jupan chuymapa q'alpa chuymacha kathapirakitayna. Ukata khititix ukana, janiw aka iglesiamp khitis uñtkänti, janiw jupaxa kuna iglesiat yatkarakïnti. Ukham ullart'asinxa. Ukata, ukat jupaxa qhispiyañ katuqarakitayna. Wali k'uchikipï jupaxa jikxatasirakitayna. Ukat aka jilata Kinkichun jupaxa walja manaka jupaxa jakatayna. Aka jilata Kinkichun jupaxa janiw mä jaqikjamakiti, mä uruxa jupaxa nuwasirakitaynapï, aka guardianakampiw nuwasirakitayna. Ukat jupaxa nayaw jupar jiwayä sasina. Kunjams amuyatayna. Jupaxa uka calefacción ukat jupax encargatarakïnapï. Jupax nina ukanak jaykäsina. Ukatpï mä jiru utjäna uka lawanak nakaskir nukt'añataki. Ukat jupaxa ukpï wali jupaxa uka wali junt'uptayasina, jupax uraqir jununtasina. Ukata kunasatixa nina naktañataki, ukatakirakïnapï. Ukat mä phaxsinak pasxipansti mä cuchillopï kutxarakitayna. Ukat jupa uk imasina, bolsillopar imasina. Ukata cárcel tuqir sarasina, ukata uka mä guardiapï jupax ukar qhumantasina, ukatpï aka kunkapar uskt'arakïna. Kunas akaxa sasina, kunatsa akham nayar lurt'sina, jupaxa khathatiskäna. Ukat nayaxa janiw nayatakixa aka uraqixa askïkit sasina. Nax yaqha uraqiru sarxañ munt sasina. Janiw sapak sarañ munkti, jumaru apañ munsma sapï sarakïna. Ukata mayaki sarañäni aka yaqha mundur jumampi sasina. Ukat aka guardiaxa walpï khathatiskarakïna uka tuqina. Ukat mä utar mantasina. Ukata sapaki ukana. Ukata uka manqhin. Ukatxa aka khitisa jutpan aka uraqi, aka tuqiru ministro de justicia jutpan sasapï sarakïna. Ukat jupax qhipaxaru. Jumati nuxtatax jiwayämaw sasina. Jupax uka guardiax jiwañapäna ukana. Paqar arumapï ukana. Ukat alwasti. 4 alwa urasaxän ukaxa. Ukat jupa, uka pirqa nukt'asina, ukat uka pirqa jaqusisina, panpachanipï ukana atxatasina, ukata janiw khitisa Kinkichun ukaru. Nayarux ukhamaw gustitus jakäwix sapï sarakïna. Ukata janir mä phaxsi faltkäna, uka tuqit mistsuñapatakix aka jaqixa. Khititixa, jupax khititix jak'apankän ukapï qhispiyaw katuqarakïna. Jupax nayaxa mistsunxa aka tuqit sasin, nayaxa jach'a jumar tukuyäma sasina. Ukat amigoparuxa ukhamas nayaxa ukat ukhan jikisxañäni sapï sarakïna. Khitinakatixa carcelat mistsunkän jupanakaxa, janiw jupanakax kuna jan wals luraxapxaspati. 30 maranaka jakäsina ukat manqhan. Ukat jupaxa q'umaxi ukham amuyxäna. Jupanaka, jupatix mistxan taqini jupana mantxapxani. Yaqhipaxa mä kimsa marata, yaqhipaxa suxta phaxsit ukhama, mä phaxsit kuna jupanakax kutt'apxäna. Jupax ukhaniw amuyt'añ purirkänti. Khinkchun jupaxa qhispiyañ katuqxäna, ukat jupax amuyäna. Nayax mistxax ukhaxa kutt'anxaw sasina. Naxa taqpach jakäwixa naxa aka tuqin jakaxa. Nayaxa kunjamatsa jan kutt'anxista aka tuqiruxa. Nayaxa aka ura, aka tuqirux kunjamatsa jan kutt'anxiristna. Janiw khitis uñt'känti iyawsaw jakäwxat, uka jakañxata. Khititixa qhispiyañ katuqkäna. Ukatxa, ukat jakäwix aka kuntix qillqayät uk ullart'asina. Ukat mä kat nayaxa akham jaqitu, jumaxa nayar yanapt'itasmati sasina. Ukat aka cárcel tuqit jutasina. Nayaxa kuntakis nayar thaqhista, ukat nayaxa chun uka uñast'ayarakta. Ukat awkipar jupaxa qillqarakïna. Nayaxa aka phaxsi mistsunxäxa, cárcel tuqit mistsunxäsina. Nayaxa asxartpï kutt'anxañ munthanaxa, janiw nax jumar uñjañ purirkät, nax mä pastor tuqiruw sarä sasina. Ukata uka carta apayasin nayaxa wal jumar, ukat naxa aka mä awatir chikaw sarxä, ukat jupaxa, jupan suma yatichäwip katuqiriw sarasina, ukat nax mä jisk'a cuarto churarakta, ukan mayakipï jakapxakiyät, ukat aka jilataxa, jupaxa iglesiak picharakïna. Wali k'uchikiw jupax jakarakïna. Mä phaxsi pasana. Janiraw nax cárcel tuqir kutt'i, pä phaxsi, janiw nax kutt'xt maya, yaqhipanakaxa, jupanakax kutt'xpachaw sasina. Wali k'uchikiw jupaxa jikxatasirakïna. Ukata mä maraw iglesia tuqinkaskarakïna, mä mar pasxipansti. Ukat jupaxa maysaru turkakipxarakïna, jakäwipan. Ukat seminarior jutam sapï saraktxa. Ukat jupax wali. Ukat jupax kunapstixa seminario tukuyxän ukaxa, juparuxa panichasixaraktan mä kullakampi. Ukat jupaxa awatiri kutxarakïna. Kunasa wali aski aka jilatana. Kunastix ak luram sasina, kunjamti jiskt ukham jupax luraraki. Jumaxa Taytun arunkap qhanañcham aka cárcel tuqin sasinsa. Jupax taqpacha cárcel tuqin jupaxa wal ruwasin, jani jupaxa munapkänti. Ukat wasitat qhipürux sararakïna. Ukat aka guardianakax kunat suma juta sasina. Jumaw juta, jutam sasina. Khitis jutam sasina. Khititixa guardiankan jupaw. Kunawsas naxist jumar jutam sasina. Ukat jumaxa janit jumax yatkta sasina. Jumax janit, janiw jutam, nayaxa, nayax ist'ayatpï jumax jutam qharür sasin ukham ist'ayata. Ukat jupax, ukat sarañän sasina. Ukata kunjamaskpasa. Janitix jupaxa, jumaxa wasitampi kutxatam, jumaxa wasitata kutxatam sapï sarakïna. Ukat nayaxa, janiw aka kinkichun juparuxa, Janiw nax arkirikti. Jupaxa wali jach'atpi turkakipxaraki jakawipxa. Aka 50 jupa jilataxa, jupax mä qullan ajayükaspas ukham jupaxa uñjasiraki. Ukata jani jupaxa wali waynatpi, jupa chuymapax taqi chuyma jupaxa, uka Tatitun chuymap katuqasina. Ukata jupaxa taqi maysar jupan munañanakap apawchasinpi jupaxa ukhama, jani, naxa jupampi nayaxa mayachaskiristi, jupaxa wali jach'a Tatitun arkiripapi. Jupaxa África markar sarakina. Jupaxa taqi kunpi amnaqaraki. Janiw khitis juparuxa jan tukuski. Jupaxa sarxakipi. Jumaxa jutxam sasina. Janiw nayampix jupaxa mayachaskit. Jupaxa Tatitun ajllitapuni jupaxa. Jupax nayataw juk'amp waynaskipi. Jupan iyawsaw jakawipaxa. Inasa jupaxa jan 50 aka iglesia tuqinxa, aka tuqinxa wali suma qinakax utjipi. Naya walja jilatanakaw nayamphan mayachasiñapakit, jan ukasti Tatit nayraqatan chuymapa uskt'asaw irnaqapxaraki. Jiwasanakaxa taqpach chuymsa, ukat jiwasaxa iyawsaw tuq jaksnasina. Jumax iyawsaw tuqix jakasmapi. Pero jumanakatixa taqi chuyma aka uraqiru churapxätkwaxa. Ukata Tatiturux janipi churkasmati taqpacha. Kunatixa jumana tiemponakam pachanakama Tatituru churapxät ukaxa, juman jakawimax wali askinipi. Ukat Tatit nayraqatan wali yuspagararaktan Tatituru. Nayaxa wali yuspagartha kunjam Tatitux sapa jilataru amnaqi ukhama. Khitinakatix Tatit nayraqatanki, wal jak'an jakasipki jupanakaxa, kunjams jupanakaxa Tatituru jak'achasina. Uka janiw ukhama aski utjkiti jakawina. Kunati jani Jesucristxata chuymapax wali ukat jithiqapxi, walja jaqinakaw jithiqtapxi ukata. Ukat sapxsma. Jumanakatix ukhama Jesucristo jak'ankasinxa, qullqi, qursa, janiw kunampisa, qullqimpis, qurimpisa, ukxa turkakipskaraksnati. Ukata Sauloxa, jupax reyinkasinxa, ukata janchipar ist'asin jupax jakxarakitayna. Jupan lup'iparjamakiw jupax jakxarakina. Kunjamans Davidampixa. Jupaxa, Davidaxa Tatiturukipi taqi iyawsäwipa katuqarakina. Waljapi ichaxa iglesia tuqirux sarapxipï. Ukat jiwasanakaxa wali ask sarksnapi taqpach chuyma churasinxa. Walja jaqipï jani aka taqpach chuymapampi Tatitur arkarakiti. Kunastix naxa, nayaxa, nä pachpapi uñkatasarakiyätha. Tatit nayraqatat nax wali yuspagarayätha. Jan walt'äwinakaxa purinirakitaynapi. Ukat ichaxa, ukana llawtataw jikxatasirakiyätha. Tatitu chuymaxankarakina. Chiqpachansa nayaxa, wali, kunastix maynix ayllitakan ukhaxa yatiñ churaraktha. Qullqit janiw nayaxa, qullqit janiw nax mas k'ats munkarakiyäti. Mä 10 centavokiti nayaxa munirisän ukhaxa, nayaxa uka qullqi, ukat nax Tatitur wali yuspagartha. Ukata nayaxa janiw naxa, kunawsatix nayaxa aka mä 44 ukhat kutipï, chiqpachansa, janiw fiscalasa nayaruxa, janiwpï nayaru kunats uñtapkarakititi. Ukat aka abogadox sarakinapï. Janiw nayaxa lurkti mä juicio, aka awatirix jupaxa janiw juchanïxiti. Kuna nayaxa wali juchanïskpan, janis juchanïskpan jupaxa, nayaxa janiw, jupaxa janiw juchanïxtat ukat jumaxa. Jesucristomp jikisxasinxa, walja kutipï nayar irpnaqasina, chiqpachansa nayax taqi kunat nayata apaqitaspa. Tatituw nayar irpnaqitu, ukatwa ukanakax pasarakina. Khiti kunjam jaqiskpasa, qullqi uñjasinxa. Nayaxa wali jan utjirin jakasirikiyätpi. Nayaxa escuela técnica uka tuqinsa, awkixa janipï qullqi apayaniñ purkarakïnta. Ukat nayaxa, ukat wali lup'irakiyätha. Periodiconak ch'iqiyasina ukhama, nana awkixaxa askin jakañapataki. Ukata kunayman jan walt'äwinakaw utjarakïn aka periodiconak tuqinsa. Jesucristo nayraqatan nax kunastix utjt ukhaxa, chiqpachansa. Nayax ukanpï uñjarakiyät, kunjam Tatitux nayaru katxarutu. Ukapï wali jach'äna nayan jakäwixana. Kunayman yänakax nayaru gustarakitupï, uka pachparakiw qullqis, qullq munarakta. Aka uraqinx yänakax gustarakituw nayaru. Nayax, pero janiw nayax ukampi mayachkirist Tatitumpi. Ukat nax chuymaxan usktama, raya uskt'araktha. Nayaxa, kunjams Tatitunar irptaskitun uka. Ukata, ukapï wali askiñapa Tatit nayraqatana. Ukat mä urux qhispiyañ katuqta ukhatsti. Ukatxa kunayman yänakax gustarakitupï, ukata, ukatxa. Ukata kunjamtix maynixa, kunjamtixa, ukata, kunastix qhispiyañ katuqapxi walja jaqinakaxa, ukaxa, kunastix qhispiyañ katuqapxi ukaxa, jupanakaxa, kunastixa janchiparuki arkxarupxi ukaxa askin jakarakispapï, ukat jiwasaru ukhama jan walt'ayañaru aparakstu. Ukata walja jupan iyawsaw tuq jakäwipxa jan waliru puriyapxaraki. Mä uru mä jilatapï sarakitu, jumax arrepentasiñamaw sasin. Janiw walja jilatanaka, kunat jumax ukhama, jumaxa jan waliru sarxat sasin. Ukat nax wastat sikt'arakta. Jumana qawqha jaqinakas juti iglesiamana ukaru sasina. Ukat jupax janiw sum nar sarakituti. Kunatix jupan aski sari iglesiapanxa. Ukat jupaxa uka iglesiap jist'antxaraki. Nayaw corrompitat sasapï sarakituna. Ukat iglesiaman qawqhas juti sapï sikt'araktxa. Jupar kunas faltpachana. Ukat jaqixa, ukhampi jupan jakäwipxat lup'ipxaraki. Ukat kunawsatixa jiwasanakaxa. Jiwasa aka Tatitun wawanakapaxa. Nayaxa, juk'ak, sasina. Jichhaxa, wal Tatitun arunakap uñjatañaxawa. Jichhüruxa, janiw naxa Tatitur walja kut makatkti. Nayax aka jakäwinxa. Janiw aka jakäwixanxa. Nan jakäwixa Tat Jesucristorupï arkxaruñaxa. Ukata jan ukasti, ukata, ukat facilak jiwasaxa jalaqtawayasna aka jiwasan munañasa, aka uraqin munañarjama. Ukata jan walinakaru puriraksna. Kunjam jaqiskpasa, ukhamapï. Ukata kunjamtix jiwasaxa pantjasiraksnawa. jiwasan aka jakawisaxa. Jiwasax Tatitun amnaqatañap, jiwasaxa Tatitun arunakaparjam sartnakuxa, Tatitun arunakapan qhipapatjam sartnakuxa, uka jilataxa sarakinapi. Aka iglesiaruxa walikïskaspa, janis Tatitur makhatam sasin, janipi ukhamäkänti. Chiqpachansa, aka arunakap ullart'asinxa, ukat jiwasax sapürunjam uñkatasirakisna, ukata Tatitun munasiñap katuqañasaraki, Saulox reyïchinxa. Jupaxa wali ocupatapi. Jupax ni tiempopas utjkän Tatitur makhatañataki. Ni aka arunakap ullart'asiña. Pero Davidax yaqharakïnapi. Nayax uka pachparaki. Nax Davidañjam munaraktha. Nayax awisaxa pantjasiñaxa utjarakiw. Urasaxa ukata nax uñjasisaxa. Ukata, ukat wasitata, akist'asina, ukat Tatitupi, aka uraqit wali askichi Tatituxay, ukata, mä awatir, mä wali qullqin jaqispas, kun taqinin wali aski uñkatatasa, Jesucristo juk'ampi taqi ukanakat sipansa aski. Aka uraqix uñjasaxa askjamapi. Ukat jumanakaxa jan walir puripxasma. Facilaki aka uraqiru jalaqtapxasma. Ukata jumanaka iglesiat jithiqtirjamasa jikxatsipxarakismapi. Ukat jan waliru jakawinakamax purirakispa. Jesucristoxa wilwarti jiwasanak layku. Jesucristo jupax cruzan ch'akkatat jikxataskana. Ukat juparu askimpi yupaychañataki. Taqi chuyma juparu. Ukat jupana jiwasana janir uka chuyma. Ukat Tatituru, jumanakax ukhama Tatituru arkxarupxasma. Maynixa janipi aka janchir apasksan ukasti, Jesucristortix jiwasax kathapisna ukhaxa. Taqi aka jan walt'äwinakaxa facilak askichasirakispa. Jichhax janis kunasitkaspa ukhamjamapi. Pero jan walir mä 10 maranakats jumanakax jalaqtapxasmapi. Ukata, jan ukasti wali Tatitun irpnaqataw jikxatsipxarakisma. Uka pachparaki Tatitun munasiñaraki. Jan jumanakpacha Tatituru, jumana janchinakamar iyawsasin, jan ukasti, aka Tatitun arunakap ullart'asin. Nayax yaqha kastät aka arunakapa. Nax wal aka janchirjam sarasta, jichhaxa Tatituru makhatañaxa. Nayaxa inasa iyawsaw apanukst maysaru. Inasa walja jaqix qhispiyatäpchi, pero jupanakax iyawsaw tuqi jithiqtapxaraki. Aka munasiñ Tatitut katuqtan aka qhispiyaña, Tatitun munasiñapsa. Aka yanak tuqixa, ukaxa, kunawsatixa, jiwasana, nayra satakix ukaxa, jiwasati ukanakan amnaqatast ukaxa, Sauljama, ukaxa, jiwasax jan walirukiw puriraksna. Taqi jumanakax chuyma uskasin Tatituru arkxarusina. Wali, wali yuspagar chuymampi ukat Tatitux jiwasaru uñjasktani. Ukata Tatitu munañaparjam jiwasaru amnaqaskaraktu. Ukhama, wali jach'a munasiñaxa, ukhama jumanakax sarnaqapxarakisma. Kunjam 60 maranisipkamsa, 70, 80 maranisipkamsa. Jumanakaxa juk'ampi Tatitur makhatapxasma. Jumanakax jakapxapunim, iyawsaw tuq jakapxam, ukhama wali Tatituru k'uchisiaña chuymampi. Walja, walja urunaka iyawsaw tuqi, ukat aka arunakaxa jakaspa, ukat walja jaqinakax qhispiyañ katuqapxarakispa. Aka uraqix jumanak tuqiw turkakipsurakini. Ukat uk familianakamasa uka pachparaki. Jichhaxa juk'at juk'ata aka janchiru jiwayapxam, ukata jumanakaxa Taytitun arunakaparu sarjam sajakapxarakim, ukata jumanakax jakapxäta. Yuspagara.